Konnichiwa in PÖFF TV studio. I'm Edvinas. I'm one of the programmers at Black Nights Film Festival. And today we will talk with our Japanese guests about probably most fascinating film in our competition, Ginji The Speculator. I'm sure you recognize this man. Last year we presented a film, Make the Devil Laugh, and everyone was so emotional. Ryuichi Mino-san and my very good friend Toshiyuki Hasegawa-san will help with translation. Your films, you are the only filmmaker who returns after last year to our competition. It's very unusual thing. But two films are completely different, but also samurai-ish, right? And could you tell us how much truthful facts in this film, or everything is invented? ヒストリー。はい。初めに説明してくださったのが、今回その作品が非常にファシネーティング、エキサイティングな作品であったっていうことで、監督がおそらく見ている方の中には、認識している方もいらっしゃるでしょうというのが昨年鬼が笑うという作品があったのでというところで、エドミナさんからの質問の方は、おそらく今回、昨年から引き続きという監督はおそらく一人ですが、ただ2作は大変違う作品であると。ただ、共通点として侍を魂というかっていうのがあるというところで、ただ今回のその作品っていうのは、かなりその史実に基づいたものなのか、それとも、作品としては非常にその、クリエイトされた、フィクションのものなのか、どれぐらいそういった感じなのでしょうかということなんですけど。そうですね、かなりフィクションですかなりフィクションですね。時代劇って日本って何て言うんですかね、もう何ですか、ある種型みたいのがあるんですけれど、その型通りにしないように現代的な要素をたくさん入れるだったりとか、すごく自分の中で意識をしているんですけれど、日本のもともとあるその時代劇のそのお決まりみたいなものをも大切にしながら、そういった今自分が作るんであったらそういったバランスをちょうど全世代に、日本でもその、時代劇ってすごくコアな一部の人しか見ないんですけど、全世代の人に楽しんで見てもらえるようにはどうすればいいのかなっていうのを考えて作った作品であります。So basically, the film is pretty much the fictional, and actually this type of the epic, the costume story has a like style, but he tried to not too much following the kind of the style, typical style of the epic stories. So he wanted to create more like a modern style of the costume drama, but also he wants to the keep the spirits of the costume drama, because he wants to attract the all generations, old generations as well as the young generations. But this all rice business was never existed in Japan. It is so detailed, expanded in your film. 米相場のことっていうのについてすごい細かく描かれているんですけど、これっていうのは、なかったことなのか、今回その、本当にこういったものがあったのかっていうところは、なるほど。米相場に関してはその当時からありましたし、その旗振りして伝達をしていくっていう史実もちゃんとあったんです。でそこはちゃんと残しながらも、キャラクターの部分を自分の中でちょっと現代的なアレンジをしたっていう感じですね。The rice, the market, it's pretty much follow the truth, like the flag,
like details like about the like Frank, you know, the scenes like that's basically like I mean the true, but the characters are very like created, so like to more like the modern style like so. And Make the Devil Laugh was heartbreaking, and Ginji The Speculator is really funny film. How do you work with your brother to write these comical sequences in samurai era? そう、鬼が笑うは非常にその、心が痛むような、辛い話だったんですけど、まあ、今回は非常にこう楽しい話で、その侍の、こうコミカルな侍っていうのを今回見られたのは非常にこう新鮮だった。ありがとうございます。Yeah, so the, and the question is, how do you write comical scenes together with your brother? なるほど。まあどのようにその、コミカルな侍のシーンを書かれたのかというところ。なるほど。鬼が笑うでもその苦しい部分をピックアップする方がすごく多いんですけれど、自分の中でそのコミカルな部分をたくさん入れてるつもりで、それをその割合をすごく増やしたっていうイメージなので、何かこう自分の中で大きく変えたっていうつもりではなく、自分の楽しい部分を、強く入れたっていう感じですかね。Actually, in the Make the Devil Laugh, like so he thinks that there are lots of the comical scenes as well, like and but maybe the percentage of the you know the comical or like heartbreaking you know the scenes are different, like in the Make the Devil Laugh and the Ginji The Speculator. But so he tried to like you know the like basically like the more like the comical scenes and like you know what I mean. So he doesn't think like you know what I mean. It's not like really like different. And what is interesting, what in this film we observe some samurais, but there is no blood at all. Could you comment why you decided? 基本的にその、侍の、お話ですけれども、そういうなんかこう、なんですかね、こう戦いで血を流したりとかっていうのがなかったんですが、そのところっていうのはそうですね。鬼が笑うメイク・ザ・デビル・ラフではその日本でもその、まあ、世界的にでもですけど、そのコロナの影響で悲しい苦しい映画をあんまり見たくないっていう空気感のタイミングで上映が決まってしまったっていう中で、そういう作品と全く正反対の作品、ハッピーの割合がと社会性とそのエンターテインメント性の割合を、ひっくり返したような作品をずっと作りたいと思っていたので、何でしたっけ、なので、まあ、意図したものですね。はい。すいません。The Make the Devil Laugh, actually the society and world more like the like not to try to watch the like hard films because in the like COVID era, so like the people more like want to like you know I mean watch the like happy you know I mean the films. However, like it was like kind of released in that you know I mean the era, unfortunately. So that's why he wanted to like you know I mean the more like happy you know I mean the films like you know I mean the two more you know I mean in this era. Right? And Ginji The Speculator, also a spectacular film. It's very colorful, and there is also a musical scene. Maybe you could elaborate more how you worked with your cinematographer to create even musical, samurai musical. まあ銀次、に関して、まあ、大見正面走るに関しては、とても印象としてこうカラフルな映画であったというのと、まあ、何より、そのミュージカルシーンというのが非常に、印象に残るというところで、まあ、撮影のところについても非常に、感銘を受けたというか良かったというところですけれども、That question is what's the question? How did you collaborate with a cinematographer to on choreography of musical scene? 撮影監督とあと、ミュージカルシーンのその、振付師とはどのようにその、コラボレーションというかどのような形で、
演出を一緒にやっていたのでしょうか。そうですね、まず音楽を作る、そのオリジナルの音楽なんですけど、音楽を作るところから始めて、そこからその曲を振付師の人に聴いてもらって、日本ではそのおせんちゃんっていうおせんっていう役は実際にこうアイドル日本のアイドル文化知らないかもしれないですけどアイドルなんですね。だからそのちょっと自分の中でこの実際にその時代にはアイドルっていうのがないんですけど、もし本当にアイドルがあったらっていうようなジョークみたいな感じでもあるですね。で、撮影に関してはもう本当にもうプロフェッショナルなので現場でそのままそんなに準備もしてなかったかな。もうその場で次何やろうっていう風に考えていった感じですかね。時間もなくて梅雨の時期だったんで、雨に降られながらも短い時間の中でなんとか取り切れたかなというような感じです。はい。The musical scenes, basically like the music was created first, and then like the choreographer, like they listen to the music, and then like make the choreography, and actually the actress of the Osen, so it's idol. It's like we have in Japan, like we have the idol culture, like the cute, the girls. Yes. And but in that era, I mean like the Edo period, there's no like idol culture there. But the actress is idol, so like it's kind of the like how to the make the idol culture like in the era, so like it's the mix of the like reality and and the creation like fiction. And also the cinematography, the basically like he trusted the cinematographer a lot, so the basically like the on site they just decided like how to shoot and everything. And particularly like it was the rainy season, so like it's really hard to like the shoot the film. So like so he really like feel like achieved like he like completed the shooting, because in like the rainy season it's really tough to like the shooting. Toshiyuki-san, Ryuichi-san, thank you very much. Arigato for sharing a little bit about Ginji The Speculator. I think it's a film to enjoy and to laugh about, to discover a completely different perspective of life of samurais, even if they are invented. I was really fascinating to first time ever to learn about business of rice. Yeah, and now we hope that our audiences also will be entertained and uplifted by Ginji The Speculator, and I invite all of you to discover a completely different film by director of Make the Devil Laugh. And this time I promise Ginji The Speculator will make you laugh.